Naimbag nga oras tayo amin kakabsat. Intayo man matdenggan dahi testimonyo iti maysa nga kabsat nga OFW manipud ijay China. Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Sa dinuman ti ayan tayo itirating nga tiyempo. Sak ni Brother Sixto kat adak dito China itirating nga tiyempo. Kahit kamanmot nga mang ibig nga iti basit nga testimonyok tapno mabindisyonan tayo mat iti dito nga istorya nga may panggap iti testimonyok dito China. Iti 2006 iso ti tiyempo no tawan nga napanak dito China nga nag-isuro. Nagrugiak nga ag-isuro ditoy iti 2006 January. Kat from there nagado nga banbanag ti na experience ko wano naranasak nga numaminsan kat kuna tayo nga ayah grabe ti kinaimbag ti Apo. Praise the Lord. Ta ure agmay sa tayo iti daytoy nga tiyempo. Ure agmay sa tayo iti daytoy nga lugar. Ti kinaimbag ti Apo ket kanayon nga adda kada tayo. Hanang baybayan ti anak na. Sakbay nga inmayak diti China, napanakpay nagpakararag ijay main church tayo. Ket tiyempo nga adda ni Bishop ijay nga isuti nang ikararag kanyak. Kuna na nga ala. Ikararag ko si kata no makapagkajay China ket sakan tumakmapan ijay Hong Kong nga bumisita ka no ag anniversary tayo. Ket isuti tiyempo nga inmayak ditoy di 2006 iti bindisyon uno kararag ti elders tayo. Kang ronan na ti ama tayo iti pamati nga ni Bishop. Uray anya nga paset iti relihiyon uno anyaman nga denominasyon ti ayan mo. Hana nga kahit nga sawan nga gaputa sa bali ti denominasyon mo kung denominasyon ko kat saan tayo nga agkakabsat. Dito China, haan nga tungtungan no anya ti denominasyon. Ti tungtungan dito no anya ti religion mo. Christian, Buddhism, Muslim, dagijay da. Taoism, dagijay ti tungtungan. Kristiyano ka, Kristiyano ka. Muslim ka, Muslim ka. Agkararag ka iti Diyos mo. Anyaman nga relihiyon, agkararag tayo iti Diyos tayo. Iso diay ti style ditoy. Ti Apo ti mang bendisyon ito tunggal may sa kada tayo nga lukatan na ti mata tayo. Tapno makita tayo nga haan nga dagitoy denominasyon, oray anya nga denominasyon tayan mo. Hang nga dayta ti tungtungan. Itungtungan ket anya ti relasyon tayo iti Apo. Tati pamati tayo masubok dayta, ma-testing dayta. No da tayo ket agmaymay santo, no da tayo ket mapan tayo iti lugar nga nakaidestinuan tayo. No anya iti lugar nga mangipanan iti Apo kada tayo, ijay nga matesting iti pamati tayo. Isu nga kakabsat, dito nga testimonyo ket iti experience ko dito i China. Ken nakita nga sitwasyon dagiti OFW nga parents tayo, dagiti nanang, tatang, kakabsat ken dagiti da OFW nga makikita tayo nga agpicture dita Facebook ket nagpipintas ti picture da. Ay agpeso nga ta dagiti nga picture wano kas ano nga ta. Ti saludsod ket kas ano iti pamatim dita China. Ta komunista mo dita. Agpeso di ay kakabsat. Komunista ditoy ti pamati ket kunak manen masubok dita, matry, matesting no sikakot agmaymay sakan. No anya iti pamatim iti Apo, ijay nga masubok, ijay nga ma-try ta naisinakan kadagiti daduma nga kakabsat nga kapamatyam. Ket nainayon ka kadagiti duman sa basabali nga pamati. Ket jay apoy iti panagpamati agtultuloy kumadita. Tauray sa dino ti papanam. Makita ti glory ni Apo Dios ken ka. Ta isu dayta iti pakakitaan na. Isu dayta di kun tayo nga the glory of God is shining on you. Ngano anyaman ti aramidam. Dagiti tattao nga makakikita ken ka ket mabinbindisyonan da. Gapo ijay glory of God nga addakin ka. Jay shining nga aura nga addakin ka. Nga numakitkitan ti
co-workers mo na makikita dagiti da duma ti aramidam ket ma-inspire da ket surutan da sika. The glory of God. Ti panang bendisyon ti Apo kada tayo. Ket kasapulan nga itesting na pay no kas ano iti pamati tayo. From there, numalasatan tayo dayta, there's a prize at the end. Iso nga kakabsat, dayto nga padas ko dito China ket talagang challenging. Iti hanlang iti paset ko, nudikit iti paset dagiti da do mga kakabsat nga nakadwak ken namit ko met ditoy. Idi kam umay ko ditoy, na-meet ko dagito da OFW nga nani. So, dati nani, the teachers, musicians, kanda dumapay nga OFW dito China. Kad dagito da nani nga dagito da, kakadwak isuda, ijay apartment or ijay flat, kung natin yung flat, ijay Guangzhou, ijay southern part, iti China. Kat ijay ko nga nakita, no kas ano dagiti da nga parents, kas ano dagiti da mama ken papa, dagiti kakabsat tayo, dagiti nanang ken tatang tayo nga agsangit. Agsangit da, gapo iti rigat ti biag. Ngem kasapulan. Kasapulan nga agtrabaho da para lang kada tayo nga anak da dita Pilipinas. Idiadag dita Pilipinas ket saan ko nga maawatan, saan ko nga ma-appreciate nga ni mother ko ket OFW isuna nga aday jay Hong Kong, aday jay Singapore, wano Malaysia, wano anyaman ti papapanan nga lugar, wano country. Tapno lang mga muhan ket tapno dati isen nang osarmi. Ang ko nga maawatan, medyo maditirik nak nga adayo ni mother me. Awan ti mangkit kita, awan ti mang asikaso kada kami, tani daddy mi, ni father mi ket artek met, bartek ng kanayon. Iso nga, dumakkel kami, din madakkel kami, nga noan niya ti ammo mi nga mayat, wano usto, wano mayat nga ramidan, iso ti ramidan mi. Ngem awan iti mother, wano father figure, nga mang ililid kada kami. Ti kinaimbag ti Apo, kapoy ti kararag ti kakabsat, naawis tayo. Iti daytoy nga pamati ket nagpamati tayo met. So nga sinmorsurutak idi manipod idi high schoolak sinmorsurutak kadagiti da kakabsat tayo. Iso nga idi pinmanawak iti Pilipinas idi 2006 napanak ni Bishop ket nagpakarargak. Iti mano nga tawen nga kaadak ditoy na meet ko dagiti da nga nani. Nga agsangit da. Na agbirok da iti amo da. Inaldaw nga mapanda agbirok iti amo da. Ket no sumangpet da, no awan ti nakita da, okay lang, ag inanada. The next day, mapanda man na nagkita. Nang madati tiyempo nga, dagiti da nga nani, ket talaga nga medyo naawanan dan itinamnama. Ket agsasangit da. Ada kajay kit kita kisuda. Anya ti riknam nga sika nga anak makitkitam na kita. No kada tayo dita Pilipinas ket tayo nga nakita siyak nakitak agsangit dagitoy nanang kakabsat tayo. Ta ikarkarigatan da nga agbirok iti kwarta nga isuti itedda kada tayo wenno ipaw itda kada tayo. Permiti sang sangit ko. Permiti sang sangit ko nga ako ay Apo, ay kastoy gayam. Kastoy gayam tibiyag ni nanang ko. Kastoy gayam tibiyag dagitoy da nani, dagitoy da workers, household workers nga mapan iti abroad. Isudya nga naawatak nga bukas ano ti kinabayag ni nanang ko nga inmadayo kada kami. Nakita kada gitoy da nga nani, kada gitoy da nga parents.
Nakita kanya da nga agsasangit da ket anyangay garud, anyangay ti mabalinda. Santo agtawag jay anak ko na, mama, kasapulak ti kwarta, ipawit ka. Kasapulak ti kwarta. Ano naman na, dati agring, mama, kasapulak ti kwarta. Ag ipawit ka man. Adapay ti may nga kadwami. 3 months jay anak na. Pinmanaw iso na. Ije Pilipinas. 3 months jay anak na. Kan anak na lang, 3 months. Inmay dito yung China. Kat, idinmay dito yung iso na, pirmi ti iliw na, ije anak na nga. Agsang sangit manin. Isang sangita na. Ta pirmi garod, 3 months laang ije anak na, ije baby na, kat pinmanaw iso na, gapula ang takayat na, nga i-provide iti better future, wano, may mayat mat. Nga kinabukasan, wano ko nato yung nga future, iti dito yung anak na. Hingga po itiday nga sitwasyon nga nakitak nga mismo nga nasaksiyak, mismo nga nakitak, ijay ko nga naawatan tibiyag gayam dagiti dang OFW. Makunak ay apo Lord. Pakawanan dak. Ta idi ket hangko nga maawatan iti araramidon ti parents mi nga apay nga awan ti nanang mi. Apay nga awan tinanang mi mga idaldalang ka na kami. Apay nga awan. Kadagiti kakaeskwilaan mi adda. No dati school reunion, one school activity mi kat umayti parents. Kadagiti da anak da. Kang runana no parents day di high school. Adati one time malagip ko nga ni father ko kat napan ni jay school, nababartek. Kat permiti babain ko ta high school ak. Iso nga permiti maditiriknak. Nga ni mother mi kat awan. Namijay ko nga na awatan. Permi gayam. Permi gayam ti biyag ti OFW. Hanlang nga dito yung China. Hanlang nga dito Canada. Hanlang nga iti Amerika. Amin. Kakabsat nga adda dita Pilipinas. Nga no ti parents yu ket OFW ikararag yu isuda. Ikararagan yu. Ikararagan tayo man isuda ta permiti rigat iman ti biag. Nga inaldaw adda da jay nga agtatrabaho. Maturog da ket pirmi nga tungan ti rabii. Nabanbanog da launay. Sadan tumanen masapa nga mabangon tap nagtrabaho da manen. Datayo nga oray iti padala wano iti pawit ni nanang kanitatang ket mijog unget tayo pay no awan ti ited na. At anya nga igarod awan pay ti kwarta na, awan pay ti sweldo na. Namaminsan ket agbirok iti pag-utang na. Agbirok kadagiti kakadwana. Pang-asim man ta ikanak man pay iti kastoy nga amount ta ipawit ko di anak ko tani permi awan ti usaranda. Adda ti tiyempo nga dagitoy da nga kakadwak nga teachers. Ket agtaw-tawag ti anak da. Mama, kasapulak ti kastoy nga kwarta. Madengdengeg ko ti sungbat na. Di may isa nga teacher ko na, ay anak, mag-ano ka muna dyan, mag-remedyo ka muna dyan kasi delayed ang sahod namin. Kuna na. Na-delayed ka no dyan sa sweldo da. Gayam, awan ti trabaho na ta, nalpasan ti kontrata na. Ket agbirbirok manen iso na ti trabaho na. Ket idinalpas da nga nagtungtong permi ti sangsangit na. Nga ekspektaran dagitoy da pamilya na di Pilipinas. Nga daytoy nga teacher ket adati isel na nga kwarta. Ngem gaputa awan ti sweldo na, awan ti maitud na. As a parent, anya ti riknam nga awan ti ited mo ije anak mo ngagdawdawat. Pirmi. Pirmi. Agsangsangit iso na. Dagiti nani agsasangit da. Dagiti da teachers agsasangit da. Gaputa awan ti maipawit da. Gaputa agbirbirok na palang ti trabaho. Hanggang po ti kinaimbag ti apo.
hana nga binaybayan dagiti da nga kakadwa tayo. Dagiti teachers nakabirok damat iman iti mayat nga trabaho da. Ket adati na panjay Shanghai, adati na pan iti daduma pay nga parte iti China. Kun dagiti danani nga daduma nakabirok damat ti amo da ngem dagitoy daduma nga kangruna na dati adati anak na nga 3 months old nagawid. Hana nga kaya ti iliw na. Ket pinaawid ti asawa na. Agawid ka din ta, oray dito ito yung agtrabaho. So, ti kunana. So, nagawid da. Da kami nga nagtultuloy, nga teachers nga nagtultuloy, nakabiro kami mat iti eskwelahan mi nga pag-isuruan mi. Nakabiro kami mat kadagiti da nga dadu mga sabasabali nga lugar. Iso nga, da kami nga, may nga grupo nga in May, iti 2006. Ket nag-spread kami na dumadumang banda dito sa China. Aging gana tatakot adak dito nga mang istorya iti biyag mi as ESL teacher wano foreign teachers dito sa China. As ano ti spiritual life mi ditoy? Kakabsat na gasat kayo ta dita Pilipinas ket free kayo nga agdaydayaw iti Apo. On Sundays, on Saturdays, weekdays, free kayo nga agdaydayaw iti Apo. Ngem ditoy, hanya kasta. Ammo tayo mat, nga ditiket komunista. Iso nga, kunak manan, ti pamatim ket matesting, no sikakot agmaymaysa. Ijay nga matesting ti pamatim, amin nga sulisog, iti aglawlaw ket umaykin ka. It's up to you to overcome. Dagiti da nga sulisog, dagiti da nga anyaman nga trials and temptations nga umayken ka. Agkararag lang. Isudya iti kanayon nga araramidan. Agkararag lang. Kararag tayo, Apo. Pangasim ta. Ikanak man iti pigsa. Ikanak man pa iti pigsa tapno ma-overcome ko dagiti da nga banbanag nga kasapulan nga ma-overcome ko. Kung maaramid ko, tibiyang ko, dito yung trabaho. Tapos mabindisyonan mo't, dagito yung nga tattao nga makakikita kanyak kung katrabaho. Ni Apo, timang sustain kada kami. Iso na, timang itid iti pigsa, mang sustain iti pamati, kung mang maintain AJ fire nga adda kada kami tapno saan nga maedep wenno maawan. Grasya ti Apo dayta. Isu nga oray di pandemic 2019 to 2022. Isu dayta ti kasagsagan ti pandemic dito China. Namamisan ket ag online class kami. Namamisan offline class kundi classroom mismo. Iti lasod iti manong nga tawan, iti span iti 2019, 2020, 2021, 2022, upat nga tawan nga pandemic ni Apo. Tinang maintain kada kami. In-provide na ti kasapulan mi. In-provide na. Tapno hang kami nga agsaksakit. Amin dagiti da nga panubok. Nga laslasaton tayo. Ket gapo. Ikanda tayo. Iti tiyempo nga mag-exercise, iti pamati tayo, kani Apo. Kakabsat nga adalita Pilipinas, kun anyaman nga parte iti lubong ti ayan mo, kararag ko nga ti Apo iti mang-maintain, iti pamatim, tapno anyaman ti kasasaad mo tata, no siga madagdagsanan, madadagsanan, no, mapoproblemahan, kapo kadagiti da, naduma-do mga problema, ni Apo timang sustinarkin ka. Tadadag iti agsaludsod nga kunada kas ano kayo nga aggimgimong dita. Kas ano ti paggimongan nyo? Ay kakabsat ti gimong mi dito akot online. Ta nag-aadayo met iti simbaan tayo. Mapangkajay Hong Kong mabalin, pangkajay Macau, wano ijay Guangzhou. Adayo. Tadi ti China ket nagdakkel nga lugar gamin. Isu nga no agbiyahe ka, masapol nga agbiyahe ka ti manong nga oras.
Kun han kamot nga basta-basta nga biyahe ta damot ti trabaho. Hanto bawal met ti kakasta ditoy. Isu nga kakabsat kada kayo nga free nga ag-worship, free nga agdayaw in the open. Saan nyo nga sayangan ti gundaway nga agdaydayaw iti Apo ta dagita ti tiyempo nga mangipakitaan tayo iti appreciation tayo iti kinaimbag ti Apo kada tayo. Tada kami ditoy ipakita mi iti appreciation mi ti panagdaydayaw mi ti Apo by doing our best in our job. Tapno dagito da kakadwami, dagito da nga mangkitkita kada kami ket mabindisyonan da babaan iti panang aramid mi iti trabaho mi according to the glory of the Lord. As may nga anak iti OFW, as may samot laeng OFW, kang runaan na no adda ka dita Pilipinas, ket mabuybuyam diti nga video, I strongly advise you, no siga ket may kang anak ti OFW kun ti pamilyam ket OFW, no ni brother mo, ni sister mo, ni mother o no ni father mo ket adda iti abroad. Sa dinuman ti ayanda nga adayukin ka. Ikaton tayo kuma dagitoy da nga panpanunot tayo nga haan nga nasayaat nga gaputa adda di abroad ket meti biagda. Adda di abroad agpaiso dayta. Ngem no makita yo dagitoy da sakripisyo da. Kuna tayo ay Lord pangaasim man ta isustinar mo ti pigsa dagitoy da nga kakabsat wenno parents ko. Ikararag tayo dagitoy parents tayo, kakabsat tayo no. Kakabagyan tayo nga OFW. Ta hantayo nga amo. Mamingsan adda ti OFW nga nag-abroad. Tapos no nagawid awanan ta nakakahon moten. Wenno anyaman ti inaramid ti amo nakin kuana. Mapanda jay agawid da nakakahundan. Wenno naka-jar. Pirmi ti sakit. Itirik na ti kasta. Kakabsat iso nga. I'm asking you, the young people of today, da kayo nga young people, nga mangbuybuya iti nga video, no dati parents yo, no kakabagyan yo abroad, please pray. Kararagi isuda. Kararagi yo ta dati kanayon nga strength, health, kung dati pamati da. Dati nga kakabsat, health, strength, kundi pamati da kat agtultuloy. Kanyami dito as teachers, hanmi nga may experience, ti experience kadagiti ada ija Middle East, karkaro dagiti household workers. As for me, as a teacher, medyo respetado ti teacher dito China. One of the most respected jobs. No teacher ka, respetado ka. Karkaro no mapangka iti dado mga lugar, no kung mga teacher ka, respetado ka. Highly respected ka. Iso nga, we are honored mat. Gapo iti grasyan iti Apo nga inted na kada kami. Iti manung nga tiyempo, manung nga taon nga struggles mimot dito i China. Kat inikan na kami mat iti mayat nga trabaho. Tapno maka-provide kami mat. Kadagiti da kakabsat tayo agkasapulan. Brothers and sisters in Christ, anyaman ti denominasyon mo, anyaman ti religious affiliations mo, anyaman iti pamatim saan ko mga dayta ti mang lapad iti panagkakabsat da tayo nga Pilipino, kanda tayo nga OFW, may maysa tayo. Awan ti maidumduma, ni Apo ti mang bendisyon, iti tunggal maysa. Salamat kakabsat. God bless. Salamat unay kabsat ti oras mo nga nangibingay dito testimonyo nga intayo amin pagadalan ng runa kadagiti ada pampamilyada iji abroad nga mangmanggad. Ni Apo Diyos pa'y kadi ti mang bendisyon kinyam. Agyaman akmat kadagiti kakabsat nga subscribers kan viewers, dawatak kadi iti panangi-share tayo ditoy tapno adupay iti makangeg
mainformaran kat mabindisyonan da. Kadagitimat matigtignay nga mangibinga iti testimony da, dawatak iti panangi email yo, dito'y share your testimony 21@gmail.com. When ag-comment kayo, dito'y babanan to dito'y nga video kat we will get in touch. Salamat unay, God bless.